Tic Toc gan Mared Lewis. Roedd Elfed Parry yn licio bod ar amser. Roedd o'n casau bod yn hwyr. Roedd Elfed yn byw mewn tŷ o'r enw Tempest Fugit, ac roedd cloc haul mawr yn y ardd bach. Yn Tempest Fugit, roedd 2 gloc ym mhob ystafell. Cloc ar y wal y gegin, a chloc ar y popty. Cloc ar y silff ben tân yn y lolfa, a chloc ar y bwrdd bach ger y soffa lle roedd Elfed yn eistedd am 1/2 awr wedi 7 bob nos i wylio newyddion ar S4C. Yn yr ystafell wely, roedd cloc larwm mawr goch. Hefyd, roedd cloc larwm mawr arall ar y silff ger y ffenest. Roedd 2 gloc yn yr ystafell ymolchi hefyd. 1 mawr dros y sinc ac 1 cloc yn y gawod. Obsesiwn, dyna ydi o boi, dywedodd Gareth, ffrind Elfed. Roedd Gareth ac Elfed yn ffrindiau yn yr ysgol, ond roedd y 2 yn wahanol iawn. Dwyt ti ddim yn dall, dywedodd Elfed. Dwyt ti bydd yn cyrraedd ar amser. Weithiau, roedd Gareth ac Elfed yn trefnu cyfarfod yn y daforn am 8:00 ac roedd Gareth yn cyrraedd tua 1/2 awr wedi 8 ac yn poeni ddim. Ond nos Sadwrn diwetha, roedd pethau yn ddrwg iawn. Roedd Gareth awr yn hwyr ac roedd Elfed wedi blino aros. Mi gaeth y 2 ffre a diweddodd Elfed wrth Gareth am fynd i'r jawl. Roedd Elfed yn gweithio mewn swyddfa yn y dre. Mi wnaeth o ddechrau gweithio yna ar ôl gadael yr ysgol, ac roedd o'n hapus iawn yno. Criw bach oedd criw'r swyddfa, ac roedd pawb yn gweithio wrth yr un ddesg, wrth yr un cyfrifiadur. Roedd o'n lle braf i weithio, ond erbyn hyn, roedd Elfed isio mwy. Fel arfer, roedd Elfed yn cyrraedd y swyddfa am 8:00 a gadael am 5 bob dydd. Roedd o'n licio trefnu a'i amser yn dda. Ond un bore, roedd pethau wedi dechrau'n wahanol i Elfed. I ddechrau, mi wnaeth o gysgu'n ofnadwy. Mi gaeth o fraiddwyd drwg. Braiddwyd lle roedd pob cloc yn y byd wedi troi yn lwmp o rew. Felly, roedd popeth yn hwyr. Roedd gormod o awyrennau yn yr awyr, gormod o gair ar y lôn, ac roedd y trenau yn sownd yn stesiwn criw. Ac roedd Gareth yn y freuddwyd hefyd, yn chwerthin a chwerthin. Pan wnaeth Elfed deffro, roedd ei galon yn curo fel drwm. Ac mi gaeth sioc fawr wrth edrych ar y cloc larwm. Be? 1/2 awr wedi 7? Roedd y larwm yn canu am 7 fel arfer, ond roedd o wedi cysgu drwy larwm. Dwi'n mynd i'r golli'r bws. Dwi'n mynd i'r gyrraedd y gwaith yn hwyr, diweddodd yn fflin wrth y cloc larwm. Yna, mi wnaeth calon Elfed droi yn lwmp o ryw hefyd pan wnaeth o gofio. Heddiw, am 8:00 bore 'ma, roedd o'n mynd i gael cyfarfod dros y ffôn efo Sylvia Jenkins.
rheolwraig newydd y swyddfa yng Nghaerdydd. Roedd hi isio cael sgwrs bwysig effa Elfyd cyn y bawb arall yn y swyddfa gyrraedd. A rwan, roedd y cloc larwm wedi stopio gweithio, ac roedd o'n hwyr. Roedd o'n gorfod mynd i'r gwaith heb gael gawod heddiw. Wrth edrych yn y drych, roedd o'n edrych fel bwgam brain. Aeth i'r ystafell ymolchi, a molchi effo dŵr oer. Roedd y cyfarfod ar y ffôn, dim ar Skype. Diolch bydd. Faint o'r gloch ydy hi rwan? Dwedodd Elfyd. 7:15. Man bach. Roedd bol Elfyd yn gwneud sŵn isio bwyd, ond doedd e ddim amser am baned na brecwast. Fel arfer, roedd Elfyd yn licio brechdan bacwn ac wy, ac yn mwynhau edrych ar y papur newydd amser brecwast. Dim heddiw. Roedd popeth yn wahanol heddiw. Aeth Elfyd at ei wardrobe, gwisgo'n gyflym, a chai ei esgidiau yn ffler. Dwi'n medru cael esgidiau ar y bws, dwedodd Elfyd. Roedd Gareth yn arfer cael esgidiau yn y bws ysgol bob bore. Roedd bag gwaith Elfyd ger drws ffrint ers nos Wener. Mi wnaeth o godi'r bag. Wrth glywed y dros yn cau, mi wnaeth hi ddechrau bwrw glaw. Dwi ddim yn medru mynd yn ôl am got law ac ymbarel, dwedodd. Dwi'n hwyr. Y bws, dechreuodd redeg. Roedd hi'n bwrw glaw yn drwm erbyn hyn ac roedd y glaw yn sboncio ar y palmant. Fel arfer, roedd ciw o bobl yn aros am y bws. Ond dim heddiw, diolch bydd. Aeth hi mewn i'r adeilad bach plastig ac eistedd ar set fach plastig sich i aros. Dwi'n gorfod ffonio Sylvia Jenkins pan dwi'n cyrraedd y swyddfa, dwedodd Elfyd. Dwi'n gorfod deud sori, roedd yna broblem efo'r cloc larwm. Ond roedd o wedi colli'r cyffle. Roedd o'n siŵr. Roedd Sylvia Jenkins yn mynd i ffonio rhywun arall. Yna, daeth hen ddyn bach am dro effo'r ci. Roedd y ci'n gwisgo cot law felyn ac yn edrych yn sich. Da chi wedi codi'n gynnar, dwedodd yr hen ddyn yn glen. Yn gynnar, dwedodd Elfyd. Roedd y hen ddyn yn siarad yn wirion. Mae hi'n 7 o'r gloch a fore dydd Sul, dwedodd yr hen ddyn eto. Yda ni wedi troi'r awr yn ôl. Da chi'n coffio? Mae mota fi wedi cael awr arall yn y gwely bore yma. Aeth yr hen ddyn a'r ci i lawr y stryd yn chwerthin. Ac yna, ar ôl tua munud, mi wnaeth Elfyd ddechrau chwerthin hefyd, yn eistedd ar y set blastig, yn aros am fws a fore dydd Sul gwlyb. Diolch bydd, dwedodd Elfyd. Diolch bydd.